Kede iminiwa bene wange kong ngo ma tye ka timme. Dano tye ka mito niang tutwal Luo Convention kubedi eni-ni. Odong nino mo manok tutwal, I think dwe acel ikome dong ene nongo odong ka i nino ma tye-ni. Yub tye ka wot nining? Ngo ma tye ka timme maber ki ngo ma gwoko nyo in ineno calo iwacci pud pe otimme maber ki dong Kwai lok mogo mapat pat ma nongo gwok in itye kwede ma iromo wacone ma lukke ki lok kom Luo Convention. Ee, wan do dong ki nino 30 keken me tap me rap. Pienne Luo Convention ocakke i nino 50 me dwe me aboro, tin dong nino 40 me dwe me abiro. Dong me rap i wange. Lawor wan ki omera Dennis Obira wabedo ka rwatte ki Acholi Cudan, omegiwa ki lumego ma a ki Cudan, ma gin gitye ka yubbe, gitye ka cwalo lok ki jo ma tye i Australia, jo ma tye i UK, jo ma tye i United States, pien ni pol kare wan wabedo nongo ka ka lworo lwor ma tye i Africa nongo pud peya wakato bot omegiwa ki lumegiwa ma tye woko botwa kany. Ki man dong watye ka reminding jo ma tye i London, jo ma tye i Australia, jo ma tye i Netherlands ni wadong ki nino 30 yub dong rom ma dong convention romo dong oo. Gin ma dong watimo en aye ni watye i cawa wanongo bul dong, waoro ding bul ki i Uganda, awal ki dong wanongo, gar ki wanongo, watye ka mobilizing kono. Lutuko ma megwa ma tye bino ki paco tye Muzee Watmon Amone ki wode Odina Jegele. Watye ka kelo Watmon ki wode wek aculo nen ki kenyo kit ma Watmon oculo kwede wode, opwonyo wode kwede tekwaro. Ci ka waromo ka waromo lubo en enoni, obedo wanen ki kenyo. Lamyero acel, latuk acel ma watye ka kelone en aye Otim Alpha Ozaite ma en tye ka bino ki dite ma mege. Lutuku mukene pud gitye ka yelle me nongo visa ma megi ma wanyego ni nge cabit aryo nongo at least wawinyo ki bot Canadian Embassy lok ma lubbe ki visa me bino i Canada kany. Okay. Meni dong tye buk. Uh, dong watye mere dong ka, ka organizing dong volunteers jo ma bigamo dano ki airport uh, jo ma bikonyo ki tedo en wamito en obed uh, cam acoli keken ma myero kited uh, Mm. participant ma tye ka bino. Mm. So meno aye part mudong eno. Okay. Ber, amito apenyi kong pien koni ngat mo romo penyo ni kombeddi gwoko nyo dong tye late me nongo invitation. Ah, ah, pe tye late. Ah, pien ni Okay. um, ladit mo acel obiwaco ni ah, en kare me en cito i Dar es Salaam ka ba Canadian Embassy, Embassy tye iye inongo visa ne within 2 days nino aryo keken bene inongo visa. So invitation ki botwa bino within a day. So ka in dong iyubo karataci kacel icwalo giwo cobo kore awinyo ni kitimo fingerprint ma bene romo buki ka in iculo cul tim giko ni in iromo timo fingerprint yo ki in bene iromo lubo kor visa ni yo i embassy kuca ki pud pe tye late ka jo ma mito registering otimo registering ento dong orune dong me neno ni lok me visa ni owoto oyotoyot. Lakodi meeting ni myero omedde. Ka yam jo ma gin obedo tye kany ma gi oteggi oniang gi ni yam kong kacokke madit ma giyubo obedo i London kany obedo tye. Now, back to Luo Convention, amito waco ki lwak ducu ni eh, wan dong wayabo doggola me North America, Canada woko kun. Eni dong rom ki kwon ma dong kicibo i cingi, irwako kwat tino ceyo. Meno dong bal ma megi. Wan ma watye ka lok eni watye ka lok ki i ot yer. Watye ka neno ngo ma tye ka timme. Ka ineno luloka, tye kelo dano mapol atika tika tika. Ka ineno cinga en man cinga tye abic. Ka amiyo ka man nongo cinga tye united. Ento wa cinga obed united nongo lwet cinga acel acel liweng nongo akelo kacel. Ki program mo keken ma Acholi tye iye i lobo mo keken watim ber wacwake. Pien pe ingeyo gwok lwet cing acel me unity pa Acholi eno kono ki pe dok wanen neno i yo ni a wan watye ka mito dek mucek ma pe wangeyo ni ma pud peya dek ocek kikelo i wi tebol nongo lupur puro nongo ludoyo doyo nongo lukac okayo nongo lutedo tedo ci program eni wan watye ka yabo North America bot wun pe wubedo wa lubul wic luloka ki kany gibino aye in hundreds ka aboliwu ka kiwaco luloka raising million aye 200 gitimo nino acel ka kiwaco Acholi raising million 30 kiminigi mwaka abic mwaka acel pe gibitimo. Neno, pien okerowa nok. So watye ka yenyo jo ma padi padi, watye ka expose musician ma megwa, watye ka yabo lobo wa eni wan watye iye eni botwu wutim ber wujol ki cing apar. Aduki pa yubbe eni dongo ma pe kiboko piru obunen i tic. Wan dano ma dong registering tye madwong ma pe wacce from all corners. En waloo lok aribbe eni. Wan obedo wale kwedi ladit Ben i Churchill Courts Hotel i launch pa Luo Foundation. In ineno lakit ribbe enoni. Ribbe ma politics pe telo yo. Culture aye ribo dano oyotoyot. Pien lok alara lok ka kenyo. Ka koni in dong itimo politics o, en aye loro namba acel. Rono mere gang. Ka itye ka mito guro dano, ye en en lok en ma ribo wi dano kong. Ka dong lok matego ni kelo lacen, meno aye step ma dano ribbe kwede en dong. Pi meno, World Convention tye open, North America, Canada, eni tye open. Wan we are going, we are going to keep this thing open for the next 5 years. Watimo evaluation ne dong after 5 years. Mo be dong nyako lige, mo bedo wan ma watye ka neno ne. An apwoyo tutwal yub tye wot anyim ber jo ma dong registering jo me gi ocako yubo agarwu ma tye bino bino kwede wan watye ka kuro ka jolo i Toronto. Wapwoyo tutwal. Thank you. Tutwal.